Iya, iya, teki aku sekaa truna lingga. Mapariyaya ogoh-ogoh. Kunang carita. Sira Mahakala. Ngabar-ngabar téjané. Matemahan jejeh. Mawantening catus pati tempatan aku. Jangan lajoan. Saben aku lajoan sebenarnya. Ketali, Man. Apa? Pawarah sira Betara Siwa. Nguni anak sira Betara Kala. Iriki. Tumedun ring maya pada. Lawan landira sedaya kala kali makabeh. Yéki matangiang. Yusuf mawantening marga agung. Puas maring jatma sedaya. Yan tan hana tan wang anglaraken yadnya. Acaru rikala kasanga. Geger maya pada. Ini dia. Unang angoda gedé. Kala prasida. Rikana pawarah Betara Kala rikami makabehan. Lumaris, lumaris, masalah lumaris. Inggih. Wantah kadi punika mungguing tato carita sira Mahakala. Tutuipun wantah gumanti rikala yadnya kasanga patut iraga nglarang acara. Yén wantah nénten pastika sampun Sang Hyang Kala angoda jatma sareng sami. Titiang saking semeton lingkar ngaturang parama ledang. Lurus, lurus, masalah lurus. Inggih, Om Santi, Santi, Santi. Om. Inggih, matur suksma majeng ring generasi muda, semeton Karanganyar, sampun juga semangat pisan nggih.